Assalamualaikum, bertemu lagi dengan saya Bunda Depi. Selamat tengah hari kawan-kawan. Nih kita tengah bersantai kat sini sambil tengok pemandangan jalan, sambil tunggu adik balik sekolah kawan-kawan. Kita sambil menyantai, makan buah. Ada anggur, ada stroberi, ada buah pir. Tapi buah pir tak potong lagi, sejuk, kejap lagi. Ini semua pun masih sejuk. Kita baru ambil dari peti ais, jadi kita nak hilangkan dia punya sejuk. Sebab gigi saya seriau kawan-kawan. Saya tak boleh nak makan benda-benda sejuk. Kalau gigit macam tu saya kena kulum sekejap baru boleh. Macam bagi hilangkan sejuk dulu lah baru kita makan. Oke, di sini saya nak berkongsi cerita atau sharing-sharing sedikit sebab ada subscriber saya tanya dalam beberapa orang macam tu, tanya di mana perjumpaan saya dengan Pak Bos. Maksudnya di mana saya berjumpa dengan Pak Bos, lepas tu berapa tahun saya berkawan dengan Pak Bos. Pertanyaan tu elok lah, dia tak ada nak komen-komen negatif, dia tanya je, dia boleh kalau macam ni okey je, saya boleh layan, saya boleh jawab apa yang kawan-kawan nak tanya dekat saya. Okey, saya di sini nak cerita bermulanya dan pertama kali saya bertemu dengan Pak Bos tu di mana, pada tahun bila saya berjumpa dengan Pak Bos. Kalau tak silap saya bulan 8 tahun 2004. Bulan 8 tahun 2004 saya kenal dengan Pak Bos, tapi tarikh tu tak ingat kawan-kawan. Okey, tahun 2004 saya kenal dengan Pak Suami dekat mana? Dekat Kilang Laster. Siapa di antara kawan-kawan yang ada Sungai Petani, ada satu company nama dia Laster. Kilang Laster ini besar kawan-kawan, sampai operator Indonesia beribu-ribu orang ada. Lepas tu dengan Vietnam pun ada. Dia letak kami dalam satu asrama. Asrama dia dekat Taman Keladi. Siapa dekat kawan-kawan yang duduk Sungai Petani mesti tahu Kilang Laster. Lepas tu asrama dia dekat Taman Keladi. Ramai sangat pekerja Indonesia. Lepas tu macam mana saya boleh bertemu dengan Pak Bos sementara departmen itu besar kan? Pak Bos dekat departmen SMT jadi technician. Saya dekat departmen lain sebagai operator. Masa tu dekat departmen saya kerja tak ada kawan-kawan, macam kurang. Dekat departmen Pak Bos kerja banyak, macam OT. Sementara saya ini memang nak kerja, jadi saya nak cari duit lebih, saya nak OT. Jadi bos dekat departmen saya bagi offer siapa yang nak pergi ke SMT. Sebelum ni saya ada pernah kerja dekat belah Penang, kerja sebagai operator SMT. Jadi saya masuk ke departmen Pak Bos, macam cek-cek barang dekat SMT lah. Pak Bos jadi technician, saya QA dekat situ. Jadi macam mana pun saya akan berhubung dengan Pak Bos lah. Disitulah perkenalan kami mula-mula kawan-kawan. Saya ditransfer ke departmen Pak Bos. Biasalah laki-laki ni mengorak, dia tanya saya nama lah, nomor telefon lah, apalah. Masa tu saya tak layan lah sebab saya ingat dia orang Malaysia, saya Indonesia. Saya tak maulah berkawan dengan orang Malaysia macam tu lah sebab berkawan-berkawan, nanti kalau saya habis kontrak, habis macam tu je, buat sakit hati. Saya ingat macam tu lah, jadi saya pun tak berapa nak layan. Saya je sembang-sembang macam biasa. Tak tahu macam mana Pak Bos boleh dapat nombor telefon saya, mungkin dia tanya kat kawan-kawan kan. Jadi dah lah jumpa dekat tempat kerja, balik pun Pak Bos asyik call. Dan singkat cerita, kami mulailah rapat. Itulah namanya jodoh kawan-kawan kan. Yang dari hati ni mulanya tak maulah berkawan dengan orang Malaysia. Sebab berkawan-berkawan nanti habis kontrak mesti balik. Macam dalam hati ni tak adalah nak niat nak kahwin dengan orang Malaysia masa tu. Sebab tak mungkin kot berkahwin dengan orang luar negara, betul dengan orang Malaysia. Saya ingat habis kontrak, habislah macam tu lah kawan-kawan. Tapi dah kata jodoh kan. Lepas tu nak dijadikan cerita, biasalah kawan-kawan dalam company tu ramai sangat Indonesia yang saya rasa saya ini saingannya ketat. Nak mendapatkan Pak Bos ni, saingan saya banyak. Jadi saya ingat, tak maulah saya nak berebut dan bergaduh dengan orang Indonesia sendiri. Jadi saya pikir, saya habiskan kontrak 2 tahun dan saya berhenti kerja dalam company tu kawan-kawan. Lepas tu saya balik Indonesia. Saya masuk company lain dekat Sungai Petani juga. Tu company nama dia Oxford Bond. Masa saya sampai tu je kawan-kawan, saya tak hubungi Pak Bos langsung. Saya buat tak tahu je sebab masa tu memang saya ada pergaduhan sedikit dengan Pak Bos sebab biasalah perempuan. Saya pun tak hubungi dia, saya pun senyap-senyap saya datang dekat Taman Ria Jaya. Macam mana dia tahu saya dah sampai sini, saya pun tak tahu siapa yang bagi tahu. Pak Bos cari saya sampai dapat. Saya balik kerja terkejut kawan-kawan, tengok-tengok Pak Bos ada depan rumah. Saya kata siapa bagi tahu
saya ada dekat sini. Dia kata ada lah. Lepas tu dia pun bujuk dengan berjalannya masa kami rujuk balik atau kami bercinta balik. Atau nak gelak pun ada macam kalau diingatkan macam tak mau dah, macam tu. Sebab biasalah kawan-kawan dekat Luster dulu ramai sangat Indonesia, asyik bergaduh sikit pasal laki-laki, asyik bersikit pasal laki-laki. Jadi saya macam dah lah, saya berhenti dekat sini, saya masuk kilang lain. Dekat kilang tu tak ramai Indonesia, ada beberapa orang saja, termasuk kawan saya seorang tu yang pernah saya masuk dalam konten ini juga, sampai sekarang dia ada dekat sini. Nak disingkatkan cerita, kami bercinta balik sampai akhirnya kami ambil keputusan kami menikah. Jadi kiranya kalau dicampur dengan mulanya kami kenal bulan 8 tahun 2004, kami kawin bulan 8 tahun 2007. Cukup 3 tahun kami ambil keputusan, kami kawin. Just terjodoh kan. Tapi dalam masa 3 tahun tu banyak sangat dugaan, banyak sangat rintangan. Sampai tak tahu nak kata kawan-kawan, sampai saya rasa macam down, rasa macam saya macam tak percaya dengan orang sini, saya rasa macam nak balik, macam-macam. Sampailah Pak Bos ini percayakan saya balik, yang saya ini kena percaya dekat dia, yang dia itu boleh jadi suami saya. Macam dalam drama. Tapi just alhamdulillah dengan berjalannya masa, kami pun urus surat apa semua. Kami balik Indonesia, kami buat kenduri dekat sana sikit, lepas tu kami balik sini, kami buat kenduri sikit. Lepas tu alhamdulillah dah 17 tahun kami mendirikan rumah tangga. Pasang surut itu ada, pergaduhan itu ada, tak semulus macam yang kawan-kawan nampak. Bohonglah kalau saya kata tak pernah saya gaduh. Ada. Setiap manusia ini biasalah selalu buat silap. Alhamdulillah kami saling memaafkan. Kalau saya buat salah pun Pak Bos maafkan saya, kalau Pak Bos buat salah pun saya maafkan dia. Jadi sama-sama kawan-kawan, sama-sama kita cari kelemahan kita dan kita cari kelebihan pasangan kita kan. Jadi alhamdulillah kekal sampai sekarang. Kalau dicampur dari mula kami kawan sampai kami kawin, 20 tahun saya kenal Pak Bos. Jadi alhamdulillah. Di sini pun saya nak cakap dekat kawan-kawan, terima kasih banyak-banyak, berjuta-juta terima kasih kepada kawan-kawan yang banyak sangat mendoakan saya, yang banyak mendoakan kebahagiaan saya. Selalu saya tengok komen-komen positif yang mendoakan kebahagiaan saya dengan Pak Bos. Jadi alhamdulillah kawan-kawan, sejak saya buat konten ini, ramai yang kenal saya, ramai yang mendoakan saya. Begitu juga dengan saya kawan-kawan, saya pun mendoakan kawan-kawan. Semoga kawan-kawan bahagia dunia akhirat, bahagia selalu di samping orang-orang yang tersayang, murahkan rezeki, dan selalu dikelilingi orang-orang yang baik kawan-kawan. Amin. Oke kawan-kawan, inilah perkongsian saya serba sedikit. Bermulanya saya berjumpa dengan Pak Bos, sampailah saya kawin. Jadi kalau ada silap salah saya minta maaf. Jadi dekat sini kawan-kawan, apa-apa yang kawan-kawan nak tanya, macam penasaran, jadi kawan-kawan tanya aja tak apa. Kalau ada masa saya akan cerita serba sedikit dekat kawan-kawan biar kawan-kawan tak penasaran. Saya kalau ikut pun, saya ini siapa kan kalau nak selalu bercerita tentang saya kan. Kawan-kawan pun bukannya nak kenal saya, tapi di sini saya bersyukur sangat-sangat ramai je yang selalu ikutin video-video saya, selalu komen positif dekat saya. Jadi saya macam ya Allah, ramai orang baik yang selalu komen positif dekat saya. Yang komen negatif itu biarkan je lah dia, mungkin dia memang tak suka dekat saya. Saya ni siapa kan nak orang semua suka kan. Okey lah kawan-kawan, sampai di sini sharing-sharing saya. Saya nak lanjutkan makan buah, lepas tu saya nak tunggu adik balik. Lebih kurang silap saya minta maaf. Jumpa di next video. Bye bye. Nih, belanja untuk kawan-kawan.